Bonjour, je vais lire la 6e partie de Winnie l'ourson. Coco lapin perdu. Durant tout le repas, Tigrou n'a pas bondi. Pour lui, c'est un exploit. Bravo, lui dit Winnie, tu deviens raisonnable. Mais dès qu'il quitte la table, il ne se retient plus et renverse Winnie en sautant comme un fou sur son gros ventre mou. Celui de Porcinet est nettement plus musclé, dit-il en s'attaquant au pauvre cochonnet. Mais celui du lapin, un peu plat à mon goût, et il le fait tomber au milieu de ses choux. Coco Lapin, vexé, décide de se venger en l'emmenant promener, puis en l'abandonnant au milieu de la forêt. Le lendemain matin, quand ses amis se cachent au détour d'un chemin, le tigre ne voit rien. Laissons-le continuer, chuchote Coco Lapin. Quand il sera perdu, il nous appellera bien. Or, quelques heures plus tard, ce sont eux qui appellent Tigrou dans le brouillard. Mais il ne répond plus. Coco regrette tellement le tour qu'il lui a joué qu'il part seul le chercher. Le brouillard est épais, de plus en plus épais. Il va bientôt faire nuit. De terribles bestioles poussent de terribles cris. Coco tremble de peur. Jamais il n'aurait dû partir sans ses amis. Cette fois, je suis fichu, gémit-il en voyant un monstre foncer sur lui. Il tombe et s'évanouit. Mais lorsqu'il se réveille, qui se tient devant lui? Ce filou de Tigrou! Il a l'air tout réjoui de sa bonne plaisanterie. Coco devrait crâner et l'envoyer promener. Mais il a eu si peur qu'il n'a même pas l'idée cette fois d'être vexé. Il se laisse ramener sans se faire prier. Pour le grand polisson, tout finit en chanson. Tigrou est mon prénom, heurte-t-il en marchant. C'est moi le plus mignon, le plus gros, le plus grand, le plus intelligent et le plus bondissant. Sur ces mots, il bondit. Coco a bien du mal à bondir avec lui et bien peur de se perdre à nouveau dans la nuit. La fin.